Mandiqale ndingqine nje ndithi ndibulela ulala ndiphinde ndivuke. Haleluya. Amen. Haleluya. Kuba ayisiyona ubulumko bomntu ulala uphinde uvuke. Amen. Kodwa ndibulela ulala ndiphinde ndivuke. Amen. UThixo esandigcinile. Amen. Nefamily yam. Amen. Haleluya. Ndinelenas. Haleluya. Amen. The first thing utata wayethetha kum sisaqala when eqala ukuthetha nam. Haleluya. Wathi izinto zam zawukhululeka mhla ndane license. Haleluya. Haleluya. So I think inoba inyanga yesithathu ba yesithathu ndine learners. Haleluya. Haleluya. After ixesha elide ndimane ndizibuza umhlawumbi noba ikhona umhlawumbi into endingayenzi kakuhle kuThixo, why ingade yenzeke. Haleluya. So ndiye ndanayo learners inyanga yesithathu le. I believe ukuba next year ngoMarch ndizawuba nayo license. Haleluya. Haleluya. Tell us about it. Why buka be learners? Where's that? Ndake ndayifeyila okokuqala. Ndake ndayifeyila okokuqala apha eBreke, apha eBellville. Ndayiyeka, ndahlala. Ndaxeda xa ndiphinda ndiqala futhi, xa ndiphinda futhi ndistarta futhi uphinda ndiyenze. Ndacinga uba hayi mandiyithenge. Ndaya pha ndiyoyithenga. Laa mfana wayezandinceda akabikho. So ndaya ndingapreparishanga, but ndangena ndabhala, ndayifeyila. Hallelujah. Hallelujah. Amen. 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 So but okwesithathu ndiye ndayifumana. Not Hallelujah. the right thing. What was happening in Metro and what happened? Oh. Ngondiyobhuka ePhilippi kwaye kwathiwa imehlo lam aliboni, so funeka ndiye kugqirha. Oh, wathi laa mntu amehlo wam ayonqena, zangathi imehlo aliboni, wathi ayonqena. Xa ndifika kugqirha nyhani uba athi andiboni tu. Amen. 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 So xa ndibuyela phaa e-traffic department kwangalaa mini after ugqirha endinike iphepha, kodwa hayi pha andizukwazi uba ndiyifumane le license ndiyifuna, funeka ndifumane engezantsi, which is noba code 8. Hallelujah. But utata apha waye wathi kukho umntu onengxaki nemehlo lase left, so makabambe kulo. Nam ndabamba kulo, ndaye ndaphila kwangaloo mini. Then ndabuya ngengomso ndiphethe laa phepha. Ndaphinda nda-attenda futhi laa yotesta amehlo, ndathi ndicela uphinda futhi. Ndaphinda ndatesta futhi, ndatesta kodwa ndipasile. Then xa usiya phaya kwathiwa ngoku nantsika a-right amehlo wakho, sure, kwathiwa Kwathiwa ndi-right amehlo wam, ndingayifumani. Oh, kwathiwa ndandisenziswa likhaladi. Zalitsho loo mntu noba ndipasile, lasuka lancuma qha, labe sele